Tini oro press meet o achukjak ani logi chini Tipra Mothani senior leaders khoroknwi, chini borom gwnang Ogur Debbarma tei borom gwnang Rana Kishore Reang bo tongo. Haste gwnangwi chwng Chongmari o chwngno jara vote rwnai rokno tei waisa haino hai chwng hambai yapharo. Borokni vote chwngno borok rwkha. Abono goninan bagwi khna chwng ma thangnai counting o. Counting ni swkang chini opposition parties rok jara khomotai tongnai, kwbangma jaga oroi poroi phwnangnan bagwi kok pirwi tongo tabuk, je chwng jesa khlai phano BJP IPFT chwng sorkaro phainai, ahai khlai borok prochar khai tongo. Borok teibo sao je counting o kuno na kuno ghotona khlaiwi capture khlainani kok rokno bo chwng khwnao. BJP IPFT a kokno bwswkbo prochar khai abo chwngbo siya. Hai phano chini jara workers, leaders, supporters rokno chwng sanan muchungo. Borok chwngno vote rwkha, Tipra Motha abo puitu khlaio. Borokni vote rwmano chwng count khlai tubunani abo chini daitto. Chini kormi, somorthok, candidate, counting agent rokno chwng miya 3ta o oro palace o meeting khlai nirdesh rwkha je counting agent, candidate ebong election agent rok 7ta ni ageno counting center o thangwi puchoknan bagwi ebong counting hall o hapmani chwng swmai tangwi ma hapnai. Counting chwngbo nukha, ang Animesh Debbarma ang char panch bar election o contest khlaikha. Returning officer, SDM eba kuno kuno jaga assistant returning officer, additional SDM rok tongwi phan mano, je jaga duita counting nai hai se. A jaga rogo chwng ma sao counting hall bisingo kuno rajnoitik songhorsho khlaiwi Tripura ni itihaso kebo vote dokhol khaimani tabukbo nojir kwrwikho. Ebong chwng mone khlaio, BJP IPFT ni je hasteni sorkar, borokbo nischoi ayango thanglak, borokni ekta daitto tongo. Tripura o peace, prosperity, communal harmony, Wansa, Tiprasa, joto dophan bisingo tong kwchang no tong rinani, abono maintain khlainani abo sorkarnibo daitto hai se. Tini mo je kok awai wngwi tongo, vote riya phano vote dokhol khaina abo kunu din wng maya hai se. Chwng chini candidate ebong counting agent rokno saka, nangkhai counting hall o jibon dan khlai shohid wngwi thangdi. Tripura sorkar jodi chwngno naiya hwnkhe, chini parshwoborti je rajyorok, Bharatborshoni baki rajyorok, Bharatborshoni sorkar nangkhai phatar hani America, France ni sorkar rok kwthwi phai khosa phai thung, kintu borokni vote gonina thangtani kena rokno kiriwi vote counting ni center yakarwi ta khardi. Ang Animesh Debbarma, ang nijebo khna counting hall o thangnai. Chwng saka jara counting agent, candidate tongnairok joma khai thudi ebong counting hall o thangphuru porjapto supporters, karon chwng nugo ADC election o tabuk chini Tipra Mothano hamjagwi, chini allies rokno hamjagwi hajar hajar borok jubok chwngbai tongo. A jubok rokno tlangwi counting hall o thangdi hinwi chwng already borokno miya nirdesh rwkhai. Chwng tei kaisa kok sana muchungo, ADC elakani phataro jara takhuk tei bukhuk song tongnairok BJP phano khlai tong borok, IPFT phano khlai tong, a takhuk song borok ADC bisingo phaiwi oroi poroi phwnangnani chesta ta khai tong. Because mo ADC chongmari ADC ni borokni bagwi, এই ইলেকশন আমাদের ইলেকশন, বাইরের থেকে এসে এখানে গন্ডগোল করানোর যে চেষ্টা, এটা থেকে যেন বিরত থাকেন। Karon hasteo shanti shrinkhola naraknani abo sorkarni jemon daitto, birodhini chwng jara tongnai Tipra Mothani leader rokni, CPM, Congress ba juda juda kwbangma jara bodol tongnairok, borokni leader roknibo abo daitto tongo. So, আমরা আমাদের দায়িত্ব পালন করব, tabuk jara sorkaro tongnai borokbo bong daitto palon khainani twi hai se. Karon omo chwng nugwi tongo, je bibinno jaga election ni dino bo vote karchupi, rigging ni obhijog wnglaikha, norok nukha footage rok. Chwng naio amtwi dhoroner ghotona tei ta wngsithung hai se. Nirbachon no sob somoi utsob ni mejajo shanti sompriti naragwi khlai mannani chwng a bwkhago thangnani uchit. Maharajani o appeal omono Tipra Motha kuno somoi violence no chwng biswas khlaiya. Maharajani kendro o bo jokhon berainani thango, Maharaja nije lama kasujakha, buphang tanwi berajakha. Omo rokno chwng selengmani janogo, omo chaya, mo samung rok chaya. Chwng bai chwng, chwng bulainani pokheo chwng kwrwi, chwng sob somoi naio peacefully chini counting thung, jonogon thik khainai, vote o bwchakha, chwng paiya khe tei dol kaisa painai, tei dol kaisa paiya khe chwng painai. So, je kuno prokare khomota tongnani a chesta kintu abo chaya hai. Ar kebo jodi chongwi tongkhai, thwiyasakni bagwi montri wngnani, thwiyasakni bagwi MLA, MDC wngnani, abo khub hamya imang, a imango kebo tongya twi hai se. Mo borokni vote bai 5 bochor ontor ontor election wngo, khomota change wngwi bo mano. Mono chwng koinan muchungo, chini supporter rok norok mwswk biswas chadi, bubagra tongo, chwng joto leader rok tongo, chini workers, leaders rok tongo, chwng kuno motei borokni rijak vote no goniyai chwng counting hall yakarwi kharglak khai. Ebong chini jara opposition tongnai rokno chwng koyo, please, kuno gondogol khlainani norok chesta ta khaidi, karon borok naharwi tongo abono hai. Aswkno.